Atatudou, ar bloavezmat a souhaitandor. Evit ar vidéo genta eus ar bloaz neve e vo gret ur équipé kant kran kokoz a chocolat. Don't day! Lakid ar form da domant da kanderez a pev ar ugen. Rede vo deoc'h kaout. 40 gram a daou ugen kran kokoz rasklet. Daou gwen u. 40 ugen gram sucre. Daou 30 gram chocolat. Hag evit echui ken kladurioù a bep plioù. Lakid en ur plat an daou gwen u, ar c'hant kokoz rasklet hag ar sucre. Meskit gant an daouarn betek kaout an toaz bennak. Grit boulou bihan gant o taouarn a lakid an ezo war ur plat gant paper parch warnañ. Lakid er forn e pat 10 minuten. Tennañ eus ar forn ar voulou kokoz hag ur tozist e vefen yen a-raok ober ar c'hin kladur. Lakid ar chocolat da deuzi en dourgip. Souvent ar voulou kokoz er chocolat gant sikour ar fourchet tezenn. A lakid ar c'hin kladurioù a bep plioù pe kran kokoz rasklet war ar voulou kokoz. Evit echui, lakid ar voulou kokoz ar yenerez evit ma kemerfe ar chocolat. Setu prester ar chokokoz. Tu zo bremañ deoc'h tañva.